Azul fell-awen, azul imferǧen n terbaɛt n la JSK, azul i Leqbayel anda ma llan. I tikkelt nniḍen aql-aɣ nuɣal-d ɣer ɣur-wen akken ad d-nawi amaynut n terbaɛt n la JSK, wakken daɣen ad d-nmeslayet ɣef yir liḥala i tettidir terbaɛt-agi-nneɣ, d isallen akk ijdiden i d-yetteffɣen daxel n terbaɛt. Donc qbel ad nebdu la vidéo-agi, ur tettut ara ad tabunim di la chaîne, u ad tlaykim la vidéo-agi, ad wen-nini tanemmirt-nwen aṭas aṭas. Donc di la vidéo n wass-agi, ay atmaten, ad d-nuɣalet ɣef yiwet lḥaǧa, ahat aṭas imferǧen n terbaɛt n la JSK, wigad iḥemmlen le club-agi, i tt-yettraǧun deg wacḥal-agi. Donc tagi, c'est l'assemblée générale extraordinaire ara d-yilin le 6 mai 2023. Donc akken i ɣ-d-nnan iɛeggalen-agi yellan terbaɛt n la JSK, Yarican, Azwaw, Ayt Mulud d wigad akk nniḍen. Donc neẓra snat tikkal-agi tettwawexxer, l'assemblée générale-agi ur tettwaxdam ara. Fkan-aɣ-id une date pour le 6 mai. Acu ara d-yilin di l'assemblée générale-agi, ɣef akken i ɣ-d-nnan nutni, donc ad yili un nouveau conseil d'administration à la place n wagi n Yazid Yarican. C'est Mobilis ara t-id-désignin. Daɣen ad nwali Mobilis ad d-texdem un nouveau président pour le club. La démission, je pense, la démission n yemdanen-agi yellan actuellement di la JSK, ama d wid le conseil d'administration, ama d le CSA. Annect-agi akk ɣef ay ɣ-d-meslay Ǧaɛfer Ayt Mulud, la direction n Yazid Yarican. Mi akken neẓra, ay atmaten, ilaq ad teẓrum, deg yiḍelli tameddit d wass-agi, imi ttqerrib-d le 6 mai. Nekkni neẓra belli l'assemblée générale-agi ur d-tili ara. Nekkini, franchement, acḥal-agi i wen-d-qqareɣ akken l'assemblée générale-agi ula d tikkelt-agi ad tt-reporter parce que Mobilis mazal ur d-tkeččem ara la JSK, Mobilis mazal ur s-désigné ara un nouveau conseil d'administration. En tant que neẓra, l'audit n terbaɛt n la JSK mazal ur tekfi ara, Mobilis mazal ur tesɛi ara le rapport n l'audit-agi, donc Mobilis ur d-tkeččem ara la JSK. La direction de Yarican ad tkemmel toujours jusqu'à la fin de saison, wagi d ayen ibanen. Ǧaɛfer Ayt Mulud d terbaɛt-ines ad kemmlen ad srewten akken bɣan daxel n la JSK. U ad d-fken daɣen une autre date pour le mois de, la fin de mai neɣ le début de juin. Ur neẓri ara tura nutni amek, puisque akka tura nwala, ay atmaten, déjà commencen ssufuɣen-aɣ-d iɣerdayen-nsen di les pages de Facebook. Donc qqaren l'assemblée ilaq mačči tura, tura ilaq ad neǧǧ l'équipe ad tconcentré, am akken c'est les joueurs ara ixedmen la réunion. Donc tagi d la preuve kan, ay atmaten, akken nutni yakan ur bɣin ara ad tili l'assemblée générale-agi. Nutni qqaren-aɣ-id c'est Mobilis toujours i yettreportin, ur bɣi ara ad texdem l'assemblée générale-agi. Akken daɣen i d-nnan wigad nniḍen, nnan-ak donc Yarican d terbaɛt-ines mačči d nutni i yeṭṭfen la JSK actuellement, Mobilis mazal ur d-désigné ara un nouveau conseil d'administration. Mais annect-agi neẓra akk, ay atmaten, d azuzzer uɣebbar s allen, parce que Mobilis, la seule chose i sen-tdemandi, c'est que le rapport de l'audit. Asmi ara tekfu l'audit-agi, syinna, ma yella la JSK tṣubi, ur tṣubb ara la deuxième division, balak Mobilis tezmer ad d-tekcem la JSK, mais di le moment actuel, Mobilis yeqqim toujours c'est un sponsor officiel de club, la preuve, ulac d acu d-yenna, ulac d acu d-yemmeslay. Mazal c'est la direction de Yazid Yarican i yesselḥuyen tarbaɛt n la JSK, mazal d nutni ar tura i yekkaten tigusa deg uɛrur n le club-agi-nneɣ. Donc i wigad-nni kan i yettraǧun akken le 6-agi ad tili une assemblée générale, ad nwali un nouveau conseil d'administration, ad yili ubeddel di la JSK. Donc i kan d-iniɣ si tura, ay atmaten, aql-aɣ c'est le 3 mai, gar-aneɣ d kra wussan ara d-yili ahat ccɣel-agi, lameɛna donc les environs le 5 et le 6 ad d-yeffeɣ Ǧaɛfer Ayt Mulud, akkin. Donc comme d'habitude, Mobilis mazal tesɛa des empêchements ur tt-yeǧǧan ara i wakken ad d-truḥ ad nexdem l'assemblée générale-agi, ad wen-d-nefk ttiɛad nniḍen. Donc annect-agi, ay atmaten, wwin-t-id seg wacḥal n wagguren-agi, ma nezmer ad d-nini si décembre tebda teqsiṭ-agi n Mobilis. Décembre ar tura, aql-aɣ ahat deg wazal n 6 wagguren deg waydeg la direction-agi n Yarican la tettdémissionne, la d-tuɣal à la tête du club. La preuve, la dernière fois, Yarican akken démissionné si terbaɛt n la JSK, mais jusqu'à cette minute, la démission-ines orale kan, u mi ara nettwali les déclarations, mi ara nettwali wigi i d-yettalaḥen isleɣmayen, i d-yettawin isleɣmayen nniḍen à la place-ines, donc ad neẓra belli imdanen-agi mazal-iten, u imdanen-agi ur ttruḥun ara autant que ur d-tekcim ara Mobilis, parce que même nutni bɣan ad ruḥen actuellement, parce que ẓran d acu xedmen di la JSK, ẓran belli tiyita tečča la JSK, d nutni kan ara tt-ixellṣen. Ulameɛna, ula d nutni yexṣer-asen leḥsab, imi Mobilis ar tura mazal ur d-tekcim ara, Mobilis ar tura tettraǧu le rapport de l'audit. U jusqu'à la fin de saison d wigi ara ikemmlen, malheureusement. U akemmel ara kemmlen yimdanen-agi, neẓra belli d ayen ara d-yawin lemḍerra meqqren i terbaɛt n la JSK. Xaṭer amdan ur nezmir ara ad idéfendi le club, amdan ur nezmir ara ad d-yawi un plus pour le club. Nekkini pour moi, ma mazal yettkemmil, ma mazal yeckenṭer deg ukersi-nni-ines, ma mazal yessett, yessuqneɛ s ukaskruṭ-nni yessett akkenni, donc wagi aytmaten, ar uhuddu i d-yebges. U je pense, la direction-agi ssnen-tt akk, mačči d wigad i d-yewwin ayen yelhan, mačči d wigad ara d-yawin ayen yelhan. La preuve, kra xedmen di sin iseggasen-agi, d rẓirẓan le club. Ayen xedmen di sin iseggasen-agi, c'est les valeurs et l'identité n le club-agi i kksen. Ass-agi tura ula d le niveau ulac di terbaɛt n la JSK, ama nwali, ama d le réserve, ama d l'équipe A, ama d les catégories timecṭuḥin n terbaɛt n la JSK, ulac d acu d-ǧǧan yimdanen-agi. Effectivement, le seul i d-yennan la vérité, c'est Rachid Azwaw, une fois di ddunit-ines, yenna-k Yazid yemseḥ kullec. Effectivement, Yazid akked netta, akked Ayt Mulud, akked terbaɛt-nsen, donc mesḥen akk kra yelhan di terbaɛt n la JSK. U ass-agi, tasusmi-agi n les supporters, xaṭer tura, les supporters de la JSK, yal tikkelt ttafen-aɣ-id yimdanen-agi amek i aɣ-zuzunen. U tikkelt-agi diɣen, temlilit-agi n l'Espérance n Tunes, le 5-agi, la JSK tkalifyi, la JSK tɛawed temlilit. Donc uɣalen-aɣ ad ɣ-d-smektin di temlilit-nni n Lezzayer zdat n Lkamerun, aseggas après mazal ad ɣ-d-qqaren timlilit ad tettwaɛawed. Mazal ad ɣ-d-skiddiben. Donc c'est le même cas ass-agi, ufan-d iɣes nniḍen daɣen deg waydeg ara ckenṭren i wakken ad zuznen les supporters de la JSK. Nekkni aytmaten, ayen i ɣ-iceɣben, tceɣb-aɣ terbaɛt n la JSK, tceɣb-aɣ umḍiq-agi deg waydeg tella di talɣuɣa n tmurt-nneɣ. Nugad ma truḥ ɣer la deuxième division, donc ur nessikid ara la Ligue des Champions, ur nessikid wala i lḥaǧa nniḍen. Le seul et unique chose i nezmer ad nwali aytmaten actuellement, ayen ad d-yessufɣen la JSK si lɣerq-agi deg waydeg tella. Xaṭer la JSK teḥwaǧ abeddel. U abeddel teḥwaǧ la JSK d abeddel meqqren s waṭas. Abeddel ara yilin di tqacuct, ama di le CSA, ama di le conseil d'administration. Imi la JSK dagi tečča tiyita, d wigi i d-yewwin les joueurs ur nesɛi ara le niveau ad leɛben di la JSK. D wigi i yettḥettimen ɣef isleɣmayen les joueurs ara ileɛben timliliyin. D wigi i ɣ-d-yewwin des managers i yettbeznizen daxel n le club, mačči d l'intérêt de club i d-ttawin. Imiren ad ṭṭfen les pseudo-journalistes, les pages le Facebook, toujours ur zmiren ara ad défendin la JSK, donc sdéfendin-d les personnes, sdéfendin-d la direction, sdéfendin-d le CSA, yiwen ad d-iffeɣ ak-yini flan d mmi-s n tfamit, yiwen ak-yini flan d argaz lɛali. Donc nekkni la JSK ḥwaǧ irgazen ara ibedden fell-as. U irgazen ara ibedden fell-as mačči d wigi llan actuellement, la preuve. Timlilit-agi taneggarut zdat terbaɛt n l'Espérance n Tunes, d wayen akka lgirra yeḍran daxel le terrain. Tepruvi-d akken la JSK ur tesɛi ara irgazen, axaṭer lukan tesɛa la JSK irgazen, tesɛa une fédération, tesɛa wigad ara yazlen fell-as, tili la JSK ad d-tawi timlilit-agi u ad tkalifyi ar la demi-finale. Bla ma ikemmel, temlilit tkemmel. Nekkni, malheureusement, wigi llan di la JSK, le but-nsen, nna-t-id. Juste i wakken ad rẓen la JSK, juste i wakken ad ṣubben ɣer deuxième division, u ad kksen akk ayen yelhan. Donc c'est une chance i nutni i wakken ad d-éliminin di la Ligue des Champions, u daɣen i wakken ad sefḍen la JSK si le première division, d wagi aytmaten i ten-id-yewwin, d wagi i ten-id-yerran i tikkelt nniḍen la JSK. Donc, je pense, nenna-d kullec. Nenna-d kullec i yimferǧen n terbaɛt n la JSK, nekkni aytmaten, mačči nhedder i wakken ad nehder, nhedder-d les vérités i wakken ad nessaki les supporters de la JSK s la situation i tettidir. Donc win yebɣan ad yamen ayen akka s-d-neqqar, y a pas de problème. U ad imeyyez, mačči kan ad ɣ-yamen nekkni, lameɛna ad imeyyez, ad iwali ayen akka i iḍerrun sur le terrain. Win yebɣan daɣen ad yamen la direction-agi n lmergaz, ad yamen les actionnaires-agi n 2 duru, d wayen akka i d-ttmeslayen di les plateaux, di les pages-nsen n Facebook. Daɣen ula d winna d azref-ines. Donc s wakkagi ihi, newweḍ-d ar taggara n la vidéo-agi, nessaram-awen iḍ aseɛdi ameggaz, ur tettut ara ad tabonnim di la chaîne, u ad tlaykim la vidéo-agi, ad wen-nini tanemmirt-nwen aṭas aṭas.